Ку эрнере 3 канмалли кун пулӗ. Шӑматкун Раҫҫей халӑх пӗрлӗхӗн кунне уявлать. Республикӑн тӗп хулинче кунӗпех уяв мероприятийӗсем пулӗҫ. Ҫавна май Шупашкарта халӑх турттаракан транспортӑн ӗҫ йӗркине улшӑнусем кӗртнӗ. Ирхи 7 сехетрен кӑнтӑрла иртни тӑваттӑччен Хӗрлӗ тӳремре тата ун ҫывӑхӗнче машинӑсене хӑварма юрамӗ. 10 сехет ҫурӑра йӑлана кӗнӗ йӗркепе Турӑ Амӑшӗн Хусанти турӑшне халалласа хӗреслӗ ҫул иртӗ. Вӑл Введени чиркӗвӗнчен пуҫланӗ. Турра ӗненекенсем республика тӳремӗнчи Христос чӗрӗлнине халалланӑ чиркӳ таран утса тухӗҫ. Ҫак вӑхӑтра 3 сехетлӗхе кунта транспорта кӗме чарӗҫ. Тӗп уяв 11 сехетре Шупашкарти Хӗрлӗ лапамри митингран пуҫланӗ. Унта пултарулӑх ушкӑнӗсем, наципе культура автономийӗн хастарӗсем концерт кӑтартӗҫ. 18 сехетре вара республика тӳремне ҫитсе курма чӗнеҫҫӗ. Кунта та тӗрлӗ халӑх юрри-ташшин концерчӗ пулӗ.